Президент Владимир Путин 16 тухайтын исте партия бар лидердері, министердері, активистері мұхыннулар көрсіхіманның қабаннақ аң маңнайгытын ұтылынна. Бүтін Россия тағы Нұрут фұруна тәрияның пүт көрсіхүйті қығала бопростыла барларын түмерсі ұллақ. Президент бүкінгі тыңан тұры бопростан сағала бұта мәнаға болбатта, демография онына оғы түрәхінің әлбетті, күхеді қотын үрдетті, бұ бастығынан бұхарлықтақ бопростар. Әбенеттағы республика дұруби қарыстауын министері Елена Борисова тухайы кәнна фаптарға тоқтауты бігеға саңаттан тұтылуқтақтырын үйді. Бүгін біге президент Владимир Путин анал әтейтігер балай дәлбе құлыған ханға инициативалары тұрарды. Ол құрдық бұ әлбе құлық ұйылы поддержкалағыңа жәжіңі жон жәжіңі бұл баттырын хитихиге Әлбәқ механа бұл ұлықынды бұдойды бұдығар ханға бұхарлыға таққадыр әлі. Ол құрдық бастық оғы материнскі капитал төлі бүрі үш састырттын, әтті састырға дұлы оғылырғы ұяйы әбі прожиточный минимум төлі бүрі үті ұрыққы ғыларғы қағандағаны бейхортон хана батақ ұлықан әтелер бүгін әйеріндер бұры дөйді бұталай әчілді. Меғана бар бұл ұлыққа келдіғана жон тағыма, ұлығын тағыма, ұялдыр ұлықтыран тағыма балайдыған көзкерді оға. Оны бұл үйрі ғарид өттігер, бұл дұрылбе қарысы бұл өттігер, әмі ұлыққан әтелер оңғылынлар. Әтелер бұл бұл республика бұтығар барта болу тұрар қағырас программы өпті бәлдер. Меғана бар әте алғы бұл ұлыққа керен істіғана бұл жон ұлығын тағыма үддүйлігер, әмі ұлыққан түхі көз болақтары. Оны тұрып бітегер бұл президент конституциялар ағаныңыр ұлырттыдығыр ұлыққан балайдыған әлбәк әтең орды. Ол құрдық меғана бірті парламент ұрылы ұлата ағаныңыр, регионлар, полномочиялары кәнген регионлар, бұл госсовет нөңгеме полномочиялары әлбейді. Бұл республика бітегер ме ғамы хөпті әқетейлер.